Pathian thu thianghlim kan ngaithla leh ke. Khristian kan si sungah Pathian thu hi kan ṭul bikmi a si. Hnu caan rei lo te ah Jesuh a rung ṭum leh ke a mi thianghlim hruai dingin cutawk ih kan telkim theinak dingah ṭhing loin a thu kan ngaithlak ih kan pawlkom awk ṭheu hi zumtu pawl in kan ṭuan ding diktak a si ti kha hmaisa ka run rel duh a si. Pathian thu thianghlim hmun hnih ah kan ngaithla ke ih kan rel thluh ta lawlaw, kan siar thluh ta lawlaw ding. Thuthangṭha Luk ngan bung 8 cang 23 ihsi hin kan ngaithla phot ke. Thuthangṭha Luk ih nganmi bung 8 cang 23 ihsi hin kan ngaithla phot ke. Lawng in an feh rero lai ahcun Jesuh cu a itthat. Rinlopi ah thlisia a hrang ciamco. An lawng sungah tidai a lut ih a khat zik thlang. Cutikah an phang ngaingai. Cang 24nak ah dungthluntu pawl in Jesuh cu an va ṭhang ih, "Bawipa, Bawipa, kan thi thluh zik a si," tiah an ti. Hinah kan ngaithla leh si ke. Thuthangṭha John ngan ah, Thuthangṭha John bung 14 siarnak cang 27 in kan siar thok leh ke. Thuthangṭha John ngan bung 14 cang 27. Nan hnenah hnangam daihnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Leilung mi ih pek vekin ka lo pe a si lo. Thinhar le vansang in um hlah uh. Pathian thu thianghlim kan zate hrang malsawmsak seh. Amen. Amen. Hinah hin thinhar le vansang in um hlah uh timi hi kan theihngilh lo dingah pakhat ah ka duh ih, hi thu hi Baibal cang lar pawl tak a si ih, mithi ralnak hmunah voi tamtak ka feh ih, cutikah signboard in an ngan ih, thlamuannak thucah simtu ding Reverend an ti ṭheu ih, ka hmu ringring, voi tampi ka feh ih, thi ralnak ah hin hi thu hi rel a hlawh ngaingai ih, mithi um ih piang in thlamuannak thucah an ti ringring ih, a ngaithlatu ah voi tampi ka ṭang. Tuizan ah hin kei in ka phuang ve zik ih, tu caan ah hin kei in Pathian in phuannak tikcu remcang, damnak caknak tla in pek ruangah ih phuan theinak tikcu ka nei ve ih, ziangvekin ha ka phuan ve ding, Pathian ka hnen ih in retsakmi kha ka phuang lang ding a si. A ngaithlatu hnenah thil dang kha cu a mu ṭitu si. Cun hi Thuthangṭha John ih hnangamnak ka lo pe a timi ah khan khawvel mi pawl ih an pek vekin ka lo pe lo a ti ruangah hnangamnak hi phun hnih a um ti hi a fiang si. Keimah ih hnangamnak kha ka lo pe a si. Khawvel mi pawl ih an pek vekin ka lo pe a si lo a ti. Keimah ih hnangamnak, keimah ih thlangamnak ka lo pe a si a ti ruangah thlangamnak timi hi phun hnih a um. Phun hnih in kan zoh ding. A pakhatnak kan zoh ding hnangamnak cu khawvel mi pawl ih hnangamnak a si. Tahṭhimnak ah kan fiang theinak dingah hitihin ka sim duh. Khua pakhat ah mi farah nawn pakhat innsangte, innsangpa a nai. Cutikah minung tam an khuapi pawl in an va ve ih, an va ve ih, an thei tawkin an ve ve ṭheu. An innsang sum le pai neih hmuahhmuah cem thluh ih, anmah le kut lawngin an um. Ranvulh zianghman, ran zuatmi zuar ding le zianghman nei nawn lo. Mi vehnak Bomnak an pek sun te khawlmi kha si lennak a cem zo si, natnak dam cuang fawn lo ruangah mangbang vansang takin an nu in a kuah i inn sungah an um. Cutikah nikhat ni cu hnaṭuan i sehsuak thei nawn lo, inn hnen leng lawng i ṭangkai pitar pakhat kha a inn hnen hnenah a leng i an titi. Cutikah zanriah suan a cu i thlangfang tiah, "E khai unau nu, hitihin kannih pahnih hi kan to men i kan dam lo te kha kan vong zoh ta ke, rawl suan e cu i thlang si," a ti. "Ai si ngai a, khui ha vong lo li kung, kan tlai tuk lam si hi," a ti rualpi in. An pahnih in dam lo mangbang vansang i um cu vong zoh ding an vong, an vong lut i an nu in rak topi. "Khui ha, ziang ha nan bang a tu lai te unau nu," an ti. "E, kei, kan danglam cuang lo, hitihin kan to cawp cawp mai si hi. Amah kel car car cun kan thei men i, ti ngaihnak khat cu kan thei cuang lo," a rak ti. Dam lo inntek nu cun an pa cu a kiangah dam lo na zetin a um si. Cutikah a vehtu pitar te pahnih cun, "A si ngai a, va poi kherkher em deuh a, natnak rei thlang teh thawn. Ziang khal si le milai cu kan nat a ol i damlam kan harsat. Cucu zo hmuahhmuah a si. Ziang khal si le unau nu na thla phang lamlam hlah. A dam le cing ding ha haw na rei zo lutuk i tu cu kan co lo ding thil sisehla cu in liamsan a cu zo. Thla phang in hna a dam cing ding ha haw," an ti. Inntek nun si e, nan den mai ding e thlang in a, a ti. Cucu milai thlangamnak a si. Milai thlangamnak pek awk dan cu a si. An ṭong a cem ve tein a cem zo, cem hngal. Milai thlangamnak a si kha. Cun hi can Thuthang ṭha John bung 14 ah a relmi kha, nang Jesuh in hnangamnak ka lo pe. Khawvel mi pawl in an pek vekin ka lo pe lo. Keimah in hnangamnak ka lo pe si ti. Uluk tak i ngaihtuah ṭul hi thu hi. Ci hnih si lawm. Jesuh in hnangamnak ka lo pe tiah khawvel mi pawl an pek vek hnangamnak vek kha si lo. Keimah in hnangamnak um hnget hnget hi ko ka lo pek a ti. Cu ruangah mina nu hnenah khan pitar pahnih an hung leng i an thlangam ve nasa. Nan thlangam ko seh, thlamuang takin um uh, a ti. Sinain an cem rual i an thlamuannak sunte kha a cem ve ta. Hmual a nei lo. Cucu unau nu ziang kha si le zanriah suan cu si kan lo tlunsan leh mai ding ko, thlamuang takin tlun um awla thla tla phang duh hlah a ti. Si e, thla phang lo ve, an dampi mai ding si lo an ti. An tlunsan i cem, an thlangamnak pekmi kha cem. Milai thlangamnak kan pekmi le thlangam zetin um uh kan timi kha ziang si a sullam, ziang vekin ṭuanvo an nei timi kha kha si khan kan hmu tlang, kan hmu. Milai thlangamnak pahnihnak kha kan lut si ding, kan caan a rei lonak dingah. Khuakhat i milian, mi khuasa thei zet kha a na ve si, pakhat an pa na. Cucun mitin in an veh ve, an veh tuah lo. Mi hrekkhat in banhla an keng, a phunphun arti an keng, sang an keng, a phunphun an keng i rawl kha ei thei hlei lo kha a si fawn si, dam lo kha. Mirum a si ruangah anmai ṭulmi zat cu an lei thei. Pek ṭul lo an lei thei. Khai farah dam lo mangbang hnen i an pek sian lo, an keng sian lo mi kha milian na hnen an keng siang. An keng. An va veh. Thlangamnak an pe, e, kai unau nu. E, ziang kha si le, pa bik si, tin lo kulsan si, a rei thlang e, a dam mai ding a ko lungngai hlah, an ti. Thlamuannak cu an pe ve nasa, an thlangam nasa, an thlamuan nasa a si. Porh ding kha um nawn lo, rori in thlamuannak an va pe. Cucun an tlunsan i an thlamuannak pek cu a cem. An thlamuang cuang lamlam lo. Pa bik hin thihsan pang ding maw, ziang kan cang ding maw, ti ruah lawnglawng a harsa zetin tinmang bang um. Cun vui khat a ra i a ra thleng le i caan dang a ra thleng i sizung ah an feh tum. Phai a ṭul ding an ti. Khinah Lapi ah India ram ah an feh, vanzam leng an feh. Fahrah hna cu zianghman kan ti thei lo. Annih cu an mirum zet an si ruangah vanzam leng an feh. Mi zaṭha to a ṭul le mi zaṭha to thei. Sizung an vung thleng, sizung an lut ve. Doctor an beidong. Nan tlun cu, nan tlun thei cu, nan tlung thei ho ko, zianghman nan hrangah thinphan ding a um nawn lo, rawl khal ziang khal a ei thei, a taksa huatmi nei lo, a duh zawng zawng cu pek uh an ti. Tlung so le i khua an thleng. Aw, a dam lo kha, kan dam lo neihsun kha hong tlung ho ko hong thleng an ti. A te bik tum bik te thawn an ra i, inntek nu i hmuh duh tengteng ah a hmai an nawr i, hmailam ah an feh ciamco i, innsungkhat pi in. Banhla thar keng an um, arti keng an um, hmauh keng an um, a phunphun an thinlung i langlang kha an rat keng. Cutikah nuhmeinu pakhat in arti pakhat a nei i, ti a ti, pathum a ti. Dam lo a ve cu duh ve, mirum an si fawn si, a hmaisong si. Khengrim zuan na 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 cu. Khengrim zuan ti tla hi sullam tla nan thei cek ke cu. A arti kha pum khat lawng a ken ding le mal a ti tuk si. Pum hnih a ken ding le pum khat lawng a tan ta kha cun a titu kha a ngol a phang fawn si. A ngaihtuah i a tawptawp ah, "Ngol le ngol mai seh," a ti, pum hnih a lak i dam lo mirum pa va veh. Cucun thlamuannak an pe, a callang deuh deuh pawl. Tunai mi cu kan thei ṭhu si khawtin ah callang duh zual ce hi kan um i pulh kawhhran khalah, khawtlang lam thil khalah a thureltu ce si duh kan um, callang duh ce si, vaifai duh ce si kan um, khawtin ah kan um ṭhu. Kawhhran pawl khalah ziang department ah um ṭhu si kha kha, milai khua si si kha kha. Cucu langa zetin an sangkenmi dam lo ei ding i laksawng an ṭhenmi pawl ei cawk lo, anmah hman duh tawk an lei thei pe, eitu um nawn lo. A retnak ding hman an vansang lam si. Cutikah an dam lo cawknak cu a thi. An thlamuannak a va pek kha a dik si lo. Milai thlangamnak a va pek kha, dam mai ding thla pak lo, a na rei zo tuk. Kan co lo ding cu sisehla cu mual liam san zo ding, tu tiang tiang a na i, hi tu tiang in hmel kan hmu i hi, thaphan ding um nawn lo hi, tu cu hersuah lo pan si hi, an ti an thlamuannak an pe. A dik, an thlamuan dan kha a dik, soisel ding a um lo. Asinain a mina hnenah khan ziang a cang, a mina a thi. An thlamuannak kha khui a ha feh, mina in maw thihpi, a thlamuantu pawl in an tlunpi maw, lei ah a luangral men. Milai thlamuannak kan pek awk hi a dik cu, a dik i a ṭha, pek awk lo ding ka tinak si lo. Asinain milai thlamuannak hin milai thlamuan thlangamnak in pe thei lo ti theih ṭul, kan thin sungah a ret thei lo, a lut thei lo ti hi kan fiang a ṭul. Cu si ruangah Jesuh in Palestine le Galilee ram a fan lai ah ke rori in Thuthang ṭha a phuang. Ke i a feh lai rori ah a dungthluntu pawl hnenah hnangamnak ka lo pe. Keimah hnangamnak hi ka lo pek, ka lo tan ta si. Khawvel mi pawl i an pek vek hnangamnak kha cu si hlah khaw, keimah i hnangamnak kha ka lo pek si ti. Uluk tak i ngaihtuah cian ṭul hlah khaw. Kan siar hmaisa ta khan, Luk bung 8 thu ah khan ziangtin sim. A dungthlun pawl le Jesuh Khrih cu khual an tlawng i Thuthang ṭha phuang in tidai parah lawng in an feh. Jesuh kha lawng ah i that. Culai fangah tidai par a um lai ah thlisia le tisuar tifawn a thawk ciamco i ti an lawng kha a vorh linglet sukso ah a lawng sung, an lawng sungah mawṭaw tidai a lut. An theh suak a ṭhen in an mangbang an thi zik ngaingai. Culai fangah an lak i dungthluntu pawl lak i mi pakhat in Jesuh kha a mang sal i Jesuh i that hnenah a va, "Hei, Bawipa, Bawipa, kan thi thluh si kho khua," ti a va sim. Jesuh cu a tho. Aw, khanah tak khan si ka sim duhmi. Khawvel mi pawl i an pek vek thlangamnak kha cu ka lo pe lo ho khaw. Keimah i thlangamnak a ummi hi ka lo pe a timi kha. Lawng sung i dungthluntu pawl thi zik i vansang lam i an au an kiau rero lai ah anih cu lawng ah i that si. Si lo maw? Tisuar tuar ve maw? Tuar. Thlisia tuar maw? Tuar. A thlangam tuk ih that thei sisi. Kha vek ih thlangamnak kha sawn Jesuh in amai hnen um kha ka lo pe a ti cu. Ziangah so kannih zumtu pawl tu lai san ah hin kan kaa cu a ṭha, a rel cu kan thiam thluh, nain thlangkhai thlangamnak kan nei thei lo ih ziang ruangah a timi kha kan tuat awk tur a si. Natnak in sang in tin in luhcilh, kan riah a sia, kan ning a hang, milai lamah cun a si kan ti. Asinain kan thinlung sungah cun hnangamnak a um thei lo rengreng, ka mang a bang a si. Pathian thu rel thiam taktak, baihat tam taktak khal hi hnangamnak nei thei cuang lo. Mi farahte thawn kanmah le farahte thawn kan bang aw a si. Curuangah Jesuh ih hnangamnak in pekmi kha a kha rori kha khawvel mi pawl ih hnangamnak an lo pek vek kha si lo. Kei cu keimah ih hnangamnak a um ih a ka lo pek. Donhar le vansang in um hlah uh a ti. Mangbang le vansang in um hlah uh, keimah ih hnangamnak ka lo pek. Tisuan maktara dungthluntu pawl ih thinphang thizik thluh rero, vansang lam an au an kiau zok rero lai, itthat theitu hnangamnak kha, itthattir theitu hnangamnak, Pathian thlangamnak kha, kha kha in pe si kannih zumtu pawl in. A duhduh caan ka lo pe ti hnu hnu cu duh le lak si, duh lo le lak lo men si. Khami a cohlangtu pawl cun ziangti khalah vansang lam khalah Pathian thawn an dawr aw thei ringring ih, Pathian thawn an campaign aw ringring thei ih, hnangamnak nei, rawl lo in rawl thlak ding le tiang suan ding um lo khal sehla, hnangam takin ka Pathian hnen ka thlen a nai a si ti an thei ih, hnangam takin an um thei a si. Cucu si, ringtu nun an ti. Khrih nun an ti cu kha kha si. Paul in ziangtin a sim Khrih ti le, kei cu rilrawng zet ih umdan khal ka thiam ih, pumpuan tawk tak ih um kha dan khal ka thiam si a ti. Ṭawnṭai zet ih umdan khal ka thiam a ti. Ziang ruangah Jesuh ih hnangamnak te kha amah a um tlat si lo. Tuar theinak a nei, selnak a nei. Kan parih Pathian khua a khanmi a ra thleng rero hi kan vansiat ruangah a si lo. Leilung tlun ih rorelnak thuneihnak hmuahhmuah hi Pathian ih khuakhannak vek kan par thleng a si. Cumi parah kan sungsang ah ziangvek a ra thleng khal le Pathian hnenah lungawi thei, hnangamnak nei thei, hnangamnak nei hngethnget thei ding kha Pathian ih in zirhtir a si ih, cucu Jesuh in amah kaa rori in hnangamnak ka lo pe a khaw. Khawvel mi pawl ih an pek vekin a si ve lo. Kei cu, kei hnangamnak lo pek cu, keimah ih hnen ih hnangamnak um hi ka lo pe a si, thinphang le vansang in um hlah uh, a ti. Ziangti khalah kan vansan ṭum a thlen khalah, kan mangpang nikhua ziangvek a thlen khalah khal kan thinphang le cia thlauhthar um ding kan si lo. Pathian in kan caan tikcu a kim a ti tikah cun in hruai ding lawng kha kan hngak men ding, phur takin kan hngak men ding a si. Cu si ruangah tuian caan ah kan thurelmi kha Jesuh pekmi hnangamnak kha si. Kan cotu si kan ṭul. Khawvel mi pawl hnangamnak zokhal in kan co thluh si lo, zokhal kan pe aw thluh. Nain a reh lo li, zianghman ṭuansuahmi um nawn. Kan riahsia thotho. Cu si ruangah tisuar maktara fawn rero le thlisia, tulai ṭong siseh cu muktung lian ti ke cu. Muktung li tla ti ding. Thlisia lawng duh tawk ih sep vang rero men lak ih thi thluh zik ih an um lai ah hnadai zet ih itthat men thei kha, kha tluk ih thlangamnak kha kan hnenah Jesuh in in pe a si. Khawvel mi pawl ih pek vek ih si loin amah ih hnangamnak um hnen hi kha kan hnenah pek in kan um, a hmang ṭangkai ti ih piang ih hman ding. A duhduh ih lak ih cohlan ding, hman ding a si. Kan mangbang vansang nikhua kan hmang ding. Lungawi ni ah hman ṭul lo. Vansang nikhua kan hmang ding. Jesuh zumtu kan si ahcun a thil pekmi kha ziangah so cohlang lo ih kan um thei ding. Kan cohlan a ṭul a si. Tikcu a rei lonak ah kha rian ka tawp rih ke. Ka lungawi e. Kan Pathian Nazareth Jesuh thangṭhat um seh.